Malawian camera. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras, guys. Tunasoa tabweyaso leo ndakubwisa nkhani imene yachitika pa 8 November land 11 itwe pa 8 November, which means 0 10 9 8 fresh imene yachitika ku dziko la Burkina Faso kumene ndithu asilikali apeza ndalama yokwana 5 billion CFA yaulere yongotola chifukwa cha kupambana kwa anthu ena. Nkhani imeneyi ndikulongosoni bwino mukhale pamwepo. Anyway, panabwera anthu ena ake amene anafikira asilikali kuti akuluakulu tikufuna iniyo mupange destabilize the peace of the country. Tufuna iniyo mwambise ngati zipolowe kena kwake kwa apeza asilikali a dziko. Tufuna iniyo nditu mwambise zipolowe side ina yake. Mukambisa zipolowezo ife tikupasani ndalama yokwana 5 billion CFA. Ndalama za ku France itu zimenezi. Ndalama ziyani za ku France. Pamene ku Malawi 5 billion yo mukudziwa kuti ndalama zingati. Ku Malawi kuti muisinthe muyika mmakwacha ndi 14 billion. 14 billion 500 chakuti million. Mkafika usiku ma thousand. Ndalama ndi ambiri kwambiri. Namba yake ndi imene iyi muna muiona. Right? Namba yake ndi imene. Chabwino tisanapita kumene koko ena muna simukudziwa. Tili ndi ma videos iso ambiri musima amene tinalongosola nkhani ya Burkina Faso kuti president amene nyamata wa zaka 36 basi 36 amene analanda dziko kuona zoti dziko likuyendesedwa ndi apumbwa, likuyendesedwa ndi achina kasongo amene kasongo amene kabalika amene uchayo achina kasongo ose kungwabala mutsamo basi kuzangotenga dzikolo ndikumalamulira. Komabe ngakhale zinthu choncho kuti anatenga dziko ndikumalamulira akumaliyendetsa bwino, wina aliyese akumasangalala. Komano sikuti ndi wina aliyese amunangasangalale kupatula oyipawo amene amafuna kuti dziko lizikhala lokuti lachinyengo kuti azingopakula ndalama amene angafunire. Anthu amene ajawo ndi amene zinthuzo sasangalasidwa nazo, ndi amene amataka mngoti approach ndi anthu ena amene azungu kuti asokoneze mmene mdziko mchifukwa iye atangotenga dziko athamangitsa amene sanapatse mpata ali na French aja ndandana azungu kuti azingotenga ma resources awo azingosokonezamo azalamula zochita nakudula maubale ndi azungu ose osokoneza anapanga maubale ndi anthu amene amawathandiza posafuna china chake in return pobweza. For example ngati Russia ndi ma friends kwambiri ndi Russia ndipo amaithandiza kwambiri Burkina Faso. Ndiyeno dziko limene likuyenda bwino, anthu ambiri tu tinakamba ma achievements zimene akupanga panopa zambiri mbiri akupanga zinthu zoti simungakhulupirire niyo. Anyway, tisapite kumene koko I think imene zakhe video ya tsiku lina. Koma tifale kambeza zimene zichitika panopa sopano. Ana ndimangotengani pang'ono kumpuyo. Kunabwera anthu angapo amene anafika kwafikira asilikali mdziko kwawazaona kuti inuyo tufuna mupange destabilize, tufuna niyo mwambise zipolowe kena kwake khangati terrorist attack. Mukasokoneza umene koko ife tikupasa ndalama yokwana 5 billion CFA. Ndi asilikali aja atamva nkhanicho chimene apanga chake nchino kuti anangonyamuka ndikupita kwa akuluakulu koma general anu ake ndikuwafotokozera za nkhani kuti paito nkhani yakuti wina wako atipeza akufuna ndithu atipatse zindalama izizi kuti tiyambitseno zipolowe. Akuluakulu aja nangoti okay fine, iniyo deal ipangeni then ndalamazo tingopakula tingophulira then anthu onse tiwamangasa ndikuti ndalamazo tilandira zaulere. Anyway, anthu ake ndikukwanitsana I think navala majekiti akubwera ndalama zake ndi zimene zonazo ndalama ndalama. Anyway, ndi afterwards zinapeza kuona kuti anthu atabwera kukambene kambe deal anauza ma strategy yonse mupite bakuti mukayambisa zipolowe chako nduku basi mukayambisa zipolowe kenako iniyo ndi ifeyo kenako tizakhano bobo.
Then after takumana polisi aja asilikali Burkina Faso anamanga anthu aja after kuamanga ndalama zenthu kuphulira ya zaulere abwene 5 ungoganiza ngati kumalawi kunoku nduli kwana 14 billion 14 billion 500 kuti ku million matsika mpaka 1000 wafika kuchinamba yake chimenda takwanetsanishi ndeno panopa afuna apange find out afuna afufuze apange investigate kuti makamaka ndalama zimene zizi kamene kuti plan imene iyi munthu yachokera kuti anyway anthu ambwera ndakuda komano sikutiwo ndalama zizangazipeza yowayayi ndalamazi ndikuti ndi wena wake amene awapatsa azungu ena wake ndi amene awapatsa ndi afuna apange investigate bwinobwino kuti ndani koma bwachizukete kuza kuti ndi azungu komanso ma French acha anthu aku France ndi amene ngasinda amene anawapanga colonize anthu amene wawa ndi amene sona wathamangitsa panopa even Macron, President Macron anakwiya kwambiri ngasi amakhangana amapeza ma resources mwaulere chanchana malamulira anthu acha atangobwera nyamatayo mwanayo atotolamo ndi mapanga zawo zinthu zikuyenda bwino nde sakugona betulo akufuna be kuti apange dziko lija alipange destabilize kuti musakhale tendere mmene zimafunikira maiko ambiri ku Africa akukhumbira ndi ulamuliro wa mnyamata ameneyo kumene kuko ku Burkina Faso komano funso ndikumati why ini muganiza kuti munthu angakane ndalama zonsezi chifukwa chani munthu angakane ndalama zonsezi chifukwa chani ndikuza ndi reason why chifukwa chani kuti wani pali munthu pakhala governance yabwino governance yabwino utsogoleri wabwino anthu amadzipereka anthu amakuuza zonse zimene zikuchitika around ngati as long as mukuyenda limodzi mukayenda limodzi zimapeza kuti anthu aja ndithu amakumvera komanso amakuuza chilichonse chimene chikuchitika chimene anthu ena akupanga nde yeah that's it komanso anthu oyenda nawo limodzi ngati mukuyenda limodzi asilikali ngati asilikali okanda tingwerekeza for example asilikali mupeza dziko kuza asilikali okanda and mwina mtsogoleri wawo sakuwamvera zochita zawo zimene akufuna mtsogoleri wawo kumongolera izi ndizi sakufuna ndalama imene alandira you understand ndalama imene alandira koma mtsogoleri azikhala kumvesesa oyenda limodzi ndi anthu komanso ndale kumayika pambali kumalongosola kuti tipange bwanji kuti tikuke ku Burkina Faso zandale zisikuti kundikwene yayi panopa kungoyendesa zachitukuko that's why anthu zandale zimachedwesa kwambiri that's why anthu akungoyendera kuti munthu uti ampezayo tiyende tikhaena limodzi tiyende ndithu tikafike kumapeto nde good governance utsogoleri wabwino kuwamvera anthu kuwamvera asilikali kuwamvera kumva padenda la anthu ndikumayenda limodzi ndikumakonza ndikukhala mugulugulu la anthu muja mmene amapangira mwana amene yoyo it's not easy kupangidwa betray it's not easy kuti anthu apangidwe akhalenga kuti mwina yake amutaya fa iyeyo nthawi zonse amayenda limodzi ndi anthu and guys ndimangofuna ndikunyemeni pang'ono za zomwe zikuchitika ku Burkina Faso zimene zachitika ku Burkina Faso actually yes a sign of good leadership nde Malawian cameras ngasifuna bange subscribe kuti nkhani zanu zikamabwera tizingopasana yeah nde kasongo Like, share, Malawian cameras, subscribe.